Ndrongoo mbili pvuko, eka mndru ngenazo, wendji wahatru si hamba yauka zo ubadili mndru, sha ha ukweli, eziko udjiri ndo uka ze ndrongoo zila sha zo upvenua ukweli wahe mwanadamu ola. Eze ndrongoo izo zo mbili hindri, mapesa na ufaume. Na ufaume rivumbua uwo ani tsi mpaka mndru atsoka raisi, hau waziri, hau shefu wa mdji. Sha ndo uka mndru akena daraja tsa zila pvoko, ye mndru ukashinda tsindze ndrongoo. Reka ndo dahoni, reka ndo bangweni, hau ho mdjini. Bahi, iyo ndo wakati pvoko, wehandzo ona ula ukweli wahe mwanadamu ula. Yauka ye mndru mwadilifu, ye mndru mwaminifu, ye mndru mwamba kweli. Hau, ye hama nde imamu wahatru. Djoko kana wandru hazi, uparisa mwezi ufu, sha kadja walipva. Hau wala pvoko, ze nvu zahao pia, sha, wotsopvulwa wandru washe hao, wado watsimba kufuru hena usiku. Ye mwananyaho, hau ye mdjomba pvoko, yetsodjo usasa nge maratha, hau ze mali za daho, hamba zinu zahangu. Hau hata ula jirani wa mndru pvoko, mndru usudjo ufanya ishi yahudi, yende hamliliye arudhi hamba pvanu parti inu yahangu tsena. Ezila pia hindri ndo uka, wala tsi wandru wadjo kuparo shinda wawane, kwatsina wandru uka wawahimiliye, harudi hula tsi mahala hulo mahakama, idjeke mndru ngudjo kudja do tulwa harumwa embouteillage, na udo sano heya, na uka mndru ngudjo kutulwa prison, bahari harende nayi. Hauka imamu harisomesa yauka, hena ulo na nvu, narenge hena djoka urenga. Reka nde ezi wiyo, haigozisha nvu, twabwan, usiha hata harumwa owedzi wa magari, watsungona mbo magari ya wandru, haina masihu. Izo nadjwandza nihadharishe wandru wanu, ndo uka, ndo fahamu haina mndru pvoko, katsina umuhimilia, eka tsi Mnyezi Mungu. Katsina mahakama, katsina nduzahe, katsina hata nvu zo tsoka yahime yashinde yadjiwanilia. Emaredjei yahe pia sha yatsorudia pvo Mungu dju. Hauka mndru hama ndo wo bo zisilamu. Enamna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kodjibu edua yahahe, bahi ye uka hama pvala wewe wamdhulumu, pvala asuli uka utsaha Mnyezi Mungu dawa. Bali hata harumwa hadithi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam akaurihadharisha ne dua ya mndru yadhulumiwa. Hamba namdore dua ya mndru yadhulumiwa, hauka yo kaidja hata na mbaiziyo, baina yahayo na Mnyezi Mungu, yaani yotso wasulesa yo wiyo. Na kapvatsi mfano mhuu uka uripvenuliye ye khatwari ya dua ya mndru uko hadhulumiwa, hama nde dua ya Sayyidina Nuh alayhi salam. Baada ya maha 950, djumwa utsopara wandru udjo ha Mnyezi Mungu. Ukadjaka uwatsaha ziyo, ukadjaka uwatsaha mapesa, wala ikadjaka ufanya kampanyi yoka wandru wamwandze, sha ndo tsoka waamini Mnyezi Mungu waokohe. Bahi, zila zitsoka sababu watsoka djumwa humtsiba kufuru, génération baada génération, ende hata Sayyidina Nuh alayhi salam, asuli hale mwanao. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa Kur'ani hamba hindri, فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Sayyidina Nuh alayhi salam hale mandzo ha Mnyezi Mungu hamba hindri, ya Rabbi uninusuru, ba tsishindiha neze kufuru zaho wandru wanu. Bahi ngozo nda ila. Mnyezi Mungu hamba nde namna iyo, apvo ka makini. Sha handa ninge bido uwahe meli. Meli, ahiwa, hauka izo tsihwambiya yauka, haini wakati mndru yadhulumiwa yahale mandzo ha Mnyezi Mungu, bahi Mnyezi Mungu ye uzirenga hama, pvala asuli hatsahwa dawa, nola yamdhulumu. Pvoko ngaridjuwao namna hadisi yahisa harumwa ye kiswa ya Sayyidina Nuh alayhi salam. Sha izo nakandza nisheleze ze ndizo, ndo fahamu mndru pvoko, ye katsina hata mba ndrongoo itsoka uyontsi, katsina hata mba ushindzi itsoka uyontsi, eka harendwa nayi, eka tsi ndo tsoka yahale mandza yambe hindri, يا رب إني مغلوب فانتصر. Hebo mfaume wangu, ntsina hata mba ntsida itsoka uyontsi hosoni mwa emndru pvoko ndo unidhulumu woyi, haizo tsidjo hutsaha yauka uninusuru. Haizo utsidhwani yauka pvale sawa na mbwele gari la wandru, watsoparisiwa, hau watsohukumlwa, ike pvala huvuku. Utsiparo dhwani yauka mndrumshe utsingo mtsiba kufuru pvala haina usiku, bahari kana kaushinda yadipva, ike pvala zihisa pvala. Utsiparo dhwani yauka wandru hazi watsuwalipva, ike pvala zila zende ne hawa. Hau huka shipvandre sha arudhu washihibiye jirani wahaho, ike pvala ngasudjoka uparo ka shahaho. Asha, mwidzi kadja paro miliki. Wala utsiparo dhwani yauka baanda wahiba ze voti, warudi tsena wamba ka zila ndizo Mnyezi Mungu yakahandza, wandru wasaziduku, watsodjuwa wafanyedje, ike pvala aswili, pvala ze ndrongoo zihisa pvala. Asha, fikiri ndro ba ngodjihadayo. Mnyezi Mungu ye uledjezi za mndru, sha kadja paro diwaza. Na nyinyi mke makini yauka, haina usiku, sha ngapvo mndru, hau wandru, mengoni mwa wandru ikao ndo wadhulumiwao wao, pvo watsodjoka ushinda wadipva, pvo watsodjoka ushinda wadjidailiya ze haki zahao, pvo watso mahakama yauka yahime yawawaniliye, sha ungo udjumwa uhale mandza na umba Mnyezi Mungu yauka, يا رب إني مغلوب فانتصر.